สวัสดีค่ะเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาคุณอังเกลา แมร์เคิลชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายสามารถมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 3 ได้สำเร็จนะคะนอกเหนือจากความเก่งของเธอแล้วแน่นอนที่สุดว่าการรณรงค์หาเสียงก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอนั้นชนะการเลือกตั้งมองเรามองโลกได้มีโอกาสพูดคุยกับดร. คลาวส์ ชูเลอร์ซึ่งเป็นคนวางแผนการรณรงค์หาเสียงทุกอย่างของคุณอังเกลา แมร์เคิลไปฟังกันนะคะว่าอะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จของการรณรงค์หาเสียงในครั้งนี้ค่ะอังเกลา แมร์เคิลเป็นสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลกเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของเยอรมนีและดำรงตำแหน่งนี้ติดต่อกันมาถึง3สมัยแมร์เคิลได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองหญิงแกร่งเธอมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเยอรมนีรวมถึงยุโรปซึ่งประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงแม้จะเป็นที่ไม่พอใจของคนยุโรปเพราะเธอคือผู้ขัดขวางการมอบเงินช่วยเหลือแต่สำหรับชาวเยอรมันเธอเป็นที่รักจนมีฉายาว่าคุณแม่ดังเห็นได้จากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในปี 2013 ที่เธอนำชัยชนะมาสู่พรรค Christian Democratic Union หรือ CDU ของเธอตามแผ่นป้ายโฆษณาหาเสียงมีแต่หน้าของแมร์เคิลแทนที่จะเป็นหน้าของผู้สมัครในเขตนั้นๆและในการปราศัยหาเสียงประชาชนส่วนใหญ่ยังคงถือแผ่นป้ายตะโกนเรียกชื่อแองจี้ซึ่งหมายถึงแมร์เคิลมากกว่าเรียกชื่อผู้สมัครในเขตนั้นเสียอีก The U.S. presidential election is very dramatic. Is German elections as dramatic as well? No, I wouldn't say so. From following the U.S. presidential campaigns, there is a lot of, I would say, makeup for the audience. And in Germany, election campaigns tend to be a little less dramatic, a little less show, but they are more, there's more content in terms of issues, debates, so less show elements than in the US. But the German voters would not reward a show campaign. So what they want is politicians that really focus on the problems of people's everyday life and not on a story, on a storybook that maybe some people in the back have written for a campaign and for a candidate to come up as a big show star or something like that. Let's take the 2013 federal election in Germany, where Chancellor Angela Merkel won again for the third time. How did you actually build up her campaign? You have to know that there is no restriction in German constitution that says, like in the US or in France, that the president or a head of state can just run for 2 terms. So it's by law, it's allowed to run more than 2 terms, but in history, in German post-war history, it's very, very unlikely. So it just happened 2 times before. And the first was the founder of post-war Germany and the founder of my party, Konrad Adenauer, who achieved that. And the second was the Chancellor of Reunification, Helmut Kohl. So this is to give you an idea of the historic achievement that Angela Merkel reached. So we focused very much on the candidate because we knew that Angela Merkel had a very, very high reputation. So people liked her, people admired her, people were very satisfied with the way that she did her job. So focus on the candidate that people really wanted to be voted again. So as an incumbent, it was easier for you then to do the campaigning? Well, yes, but a candidate alone is very much, but not enough to win an election campaign. So the second thing was we focused on issues, and we focused on those issues that we thought were the center of what is necessary for Germany to be a successful and competitive country to face the challenges of globalization. So keep the economy going, secure and win new jobs, create new jobs,
education, being very innovative, and have a good infrastructure, invest in a good infrastructure. So topics, issues that we thought were crucial for the future, to secure the Germans a good future. And the third was we focused on our record. We could prove that we were able to handle the job because Angela Merkel had 2 terms in office already, and Germany was in a very, or is in a very good economic situation compared to all the other European countries. We have the highest numbers of people in jobs. We have the lowest number of young people being jobless in Europe. Our budget is the best that has ever been for centuries. So we could prove, we could tell people that we were successful. So I would say these 3 factors, good candidate, a good record, and a good program for the next years, these combined were a very convincing offer that we had to give to the voters.